lamsogo jotonogur afternoon tabo chini tirpra hasteo social media ni bisingte belai ke tungplalai mani eba ke controversy unglai tungmani omo reason kaisam tipra saro real heroes namlai thani no orono derao onko jumnoka uila ungkha je chini dara Jacob Deborma do public rokno misuse khaika hinai samani number 2 hinge media rokno misuse khaika te public rokno treat khaika hinai je samani o point kai thamna tei Dongor TV channel ni bising tei kaisa compliment phaika eba ke report phaika o Dongor TV channel terminate phukungi mana hinai sing joto saiman ke angbo oro sanamo sungo please sing joto tibra sase sing joto baksa khlaiwi do khani bagai samu khlaio hamiani jora phono sayani jora phono sukyani jora phono